Hay una verdad que mucha gente descubre demasiado tarde. Trabajar en silencio a veces es lo más inteligente que puedes hacer. Hay personas que anuncian cada plan, cada idea y cada meta antes de lograr algo, y terminan perdiendo enfoque, buscando aprobación. La neta, no todo el mundo necesita saber lo que estás construyendo. Muchas veces, mientras menos hablas y más trabajas, mejores resultados consigues. Porque el verdadero progreso no siempre hace ruido, pero sí se nota cuando llegan los resultados. Para más videos como este, puedes seguirme aquí en mi perfil.